Selâm aleykum, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri. Bugün noyabrniñ yedisi, cuma aqşamı künü. Biz sizlerge Ukrainada ve dünyada olıp keçken vaqialar aqqında tarif etmege azırmız. Rusiye dünya telükesizligini stabilsizleştire. Bu aqta NATO baş kâtibi Jens Stoltenberg Berlinde çıqışı vaqtında bildirdi. O, Kreml tarafından Ukraina qısmı olğan Qırımnıñ qanunsız işğal etilmesi hatırlattı ve bu kibi areketler şimdiki dünya nizamı içün qabul etilmez, dep qayd etti. Bunıñ ile öz çıqışında Stoltenberg bütün devletlerniñ tınçlığı ve telükesizligini temin etken NATOnıñ müimligi aqqında da ayttı. Rusiye rastkelgenimiz tahmin etilmegen areketlerinden esas sebepçisidir. Bu Qırımnıñ qanunsız işğali. İlk sefer Ekinci cian cenki vaqtında belli bir memleket tarafından Avropadaki topraqnı zapt ete. Şimaliy Amerika ve Avropa beraberlikte cevap berdi. NATO, Suvuq cenk vaqtından büyük kollektiv mudafaanı ilân etti. Taqiq başlanılmasına qarşılıqlı olaraq arbiy yardım, Amerika prezidenti impiçmenti aqqında davası çerçivesinde Ukrainada Amerika Birleşken Devletleri meseleleri muvaqqat vekiliyetlisi Uilyam Teylornıñ sorğuğa çekilmesiniñ stenogramması yayınlandı. Onıñ fikrine köre, Burisma şirketiniñ Ukrainadaki faaliyetini ve Hanter Baydenniñ iştiragini taqiq etilmesi babası Co Baydenge zarar ketirmek içün yapılğan. Amerikanıñ sabıq vitse-prezidenti Co Bayden ise kelecek saylavlarda Donald Trampnıñ esas raqibi. Bir yıldan az vaqıt içinde jurnalistlerge qarşı 60 ücüm. Zarar körgenlerniñ 40 fayızı qadınlar. Aynı zamanda, eñ azı beş künde bir media vekillerine qarşı küç qullanması. Bu Ukraina Jurnalistler Milliy Şurası azırlağan statistika. Keçenlerde Yuqarı Radada Ukrainada jurnalistler faaliyetiniñ Telükesizligi mevzusına bağışlanğan parlament oturışı olıp keçti. Anda Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ missiyasınıñ bağı Matilda Bognar çıqışta bulundı. 2015 senesinden başlap ücümler neticesinde üç jurnalist elâk olğanını ve bundan sebep media hadimlerine qarşı davalar semereli taqiq etilmek kerek olğanını qayd etti. Bu kibi oturışlarnı Radada er yıl keçirecek olalar. 120 daqqa içinde retsidivist yaqalanuvı, tam bu qadar vaqıt OPR mahsus bölügi apisten qaçqan rusiyelini tutmaq içün sarf etti. Keçenlerde onı Rusiyege ekstraditsiya etilmesi içün Borıspil ava limanına ketirdiler. Rusiyede o bir sıra cinayet yapmasınen qabaatlanıla ve qıdıruvğa ilân etilgen edi. Ava limanında rusiyeli ğayıp oldı, eki saat içinde onı Kıyiv vilâyetiniñ diger meskün yerinde yaqaladılar. Al-azırda ekstraditsiyağa azırlaylar. Hata tüzetilmesi talap etile. Amerika Birleşken Devletlerindeki Ukraina elçiligi The New York Times Amerika neşirine qanunsız sürette işğal etilgen Qırımsız Ukraina haritasını derc etip yapqanı hatanı tüzetmege davet etti. Bu aqta elçilikniñ matbuat hızmeti Facebookta haber etti. Elçilik The New York Times neşiriniñ muarrirlerine Ukraina haritasında Qırımnıñ tasvirlenmesinde hatalar yapmamağa ve Rusiye malümat propagandasınen beraberlikte olmamağa davetnen tekrar muracaat etti. Neşir soñki yayınlarından birinde kene de Ukraina sıñırınıñ açıq bozuluvınen haritanı qoşqan, dep yazıla hitapta. Ukraina elçiligi neşirden öz muracaatına tez çareler körmesini bekley ve qayd ete ki, aqiqat şunda, Qırım, Ukraina, hata tüzetilmek kerek. Qırım timsali, qarılğaç yuvası üzerinde öz qolunen yapılğan pasportnen bala. Kyivde Podil rayonında yañı mural peyda oldı. Resim vatandaşlığı olmağa adamlarğa bağışlanğan. Teşebbüsçileri Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ Qaçaqlar meseleleri agentligi. Pano, 2014 senesi başlanğan I Belong kampaniya qısmıdır. Bu, bazı adamlarda vatandaşlıq ve vesiqalar olmaması meselesini çezecek on maddeden ibaret olğan büyük bir plan. Dünyada böyle adamlarnıñ sayısı tahminen on million. Ukrainada 35 biñ, bu esasen romlar, şuralar pasportları saipleri, balalar, ükümet idaresi astında olmağan topraqlarda doğğanlar, evsizler ve mahküm etilgenler. Yañı muralnıñ yaratılmasına tahminen bir afta ketti. Müellifi, ihtisasiy ressam Katerina Rudakova. Ukrainada milleti olmağan 35 biñ adam yaşay. Yazıq ki, amma bu Avropağa köre eñ büyük raqamdır. Хотелось именно привлечь внимание к вот Aqlarından marum etilgen adamlar kerçekten de çoq olğanına diqqat celp etmege istedik. Çünki vatandaşlıq belli bir aqlar bere, ve bir çoq adam bir türlü sebeplerden ondan marum etilgen. Kyivde avtomobilniñ patlavı neticesinde bir kişi elâk oldı, daa ekisi ağır alda. Qaza gece şeer civarında Brest-Litov yolunda yüz berdi. İçki işler nazirliginiñ ilk malümatına köre, mototsiklnen bellisiz kişi yol çaprazında toqtağan Mersedes avtomobil yanına kelgen ve qapağı üstüne nasıldır bir şey qoyğan. Mototsiklci ğayıp olğanınen birden patlav sesi eşitildi. Yolculardan biri elâk oldı, aydavcı ve daa bir yolcu ağır alda hastahanege yatqızıldı. Kyiv şeeri ve vilâyetinde sirena planı ilân etildi. Kütleviy haber vastaları bildirgenine köre, suiqast farmakologiya şirketlerden biriniñ müdiri İgor Saloğa yapılğan. Polis soyadlarını aytmay. Особи потерпілих встановлені. Zarar körgenler kim olğanını belgiledik. Elâk olğan kişi qaravul polis hadimi. O, muqavelege köre qaravul olıp çalıştı. Bunıñ ile hastahanelerde iş adamı ve onıñ aydavcısı yata. Bu cinayet içün 15 yılğa ya da ömürlik apis cezası berilecek. Taqiqat bir qaç versiyanı baqa, amma esas versiya, zarar körgenniñ kirişim faaliyeti. Bugün ve yarın 1300 uçuş lâğu etilecek. Almaniyanıñ Lufthansa uçaq şirketi hadimleri iş taşlavnı ilân etkenleri aqqında evelden haber etti. Almaniyadan uçmaq kerek olğan episi reyslerge tesir etecek. Bundan sebep tahminen 180 biñ yolcu zarar körecek, dep haber ettiler uçaq şirketinde. Keçenlerde Frankfurt mahkemesi iş taşlavnı qanuniy dep tanıp, onıñ keçirilmesine yasaq etmege talap etken. Lufthansa uçaq şirketiniñ teklifini red etti. Hadimlerniñ bildirgenine köre, iş taşlavnıñ sebebi alçaq aylıqlar. Çehiyanıñ ayvanat bağçasında siyrek Rotşild türü zürafe balası birinci sefer kösterildi. O, oktâbrniñ 25-inde doğdı. Zürafe balası erkek. Yaşına baqmadan çekisi endi 60 kilogramm. Ayvanat bağçası hadimleri ayta, olar içün bu pek müim vaqia, çünki kiyik tabiatta bu zürafeler sayısı eki biñden az qaldı. Olar Keniya ve Uganda qoruqlarında yaşay. Rotşild türü digerlerden açıq tüsünen ve 6 metrge qadar yete bilgen yüksekliginen farqlaşa. Podle informatsiy, které máme, Bizde olğan malümatqa köre, kiyik tabiatta yaşağan zürafeler sayısı pek tez sürette azlaşa. Şunıñ içün ayvanat bağçalarında çoqlaşuv pek müim olıp kete. Digerlerini qorçalamaq içün özüni ateşke attı. Kaliforniyada orman yanğınları vaqtında ateşten uzaq ketken at digerlerini qurtarmaq içün keri qayttı. Bu video içtimaiy ağlarğa tüşip biñlerce baqıldı ve pek çoq tefsir etildi. Vaqianı öz közünen körgenler qaraman at öz qorantasını qurtarmağa tırışqan, dep aytalar. Bundan ğayrı, daa bir versiya bar, bu ayvanlar telüke olğan taqdirde bir-birini. biri-birine yardım ete. Kaliforniyada orman yanğınları oktâbrniñ soñunda başlandı. Tahminen 200 biñ adam tahliye etildi. Amerika Birleşken Devletleri Milliy meteorologik hızmeti ise ilk sefer qırmızı telüke seviyesini ilân etti. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler UATV.UA saytımızda oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, özüñizge mıqayt oluñız, sağlıqnen qalıñız.